Takže čaute ľudia, dneska preskúmávame pivnicu a ideme sa kúknúť, lebo je tma, kúkajte. Na kamere až tak nevidno. No a ideme ju preskúmať, takže ideme, ne? Ty sa bojíš? Ja mám trošku zakája. Takže ideme tam a keď tam bude, tak ideme do chodcov. No, a čo je to? Čo je? No tak idziemy, nie? A poczekaj. Kokajcie ludzie. To tu piwnicę preskúmávame, kokajcie. Ty się boisz? Tak. Idziemy. Idziemy. Pójdziemy na to. Ej, pojedziemy w Polskę. A widzicie ludzie, to je? Niech to nic, ludzie. Jak to nic? Niech to nic będzie. Chodź, ty próbuję sobie. Ja kamerowam. A co chodź? Chodź. Chodź, co się boisz? No to ja idę po tebe takoj. A ty co stoisz? Jeszcze idzie. Za mną. Jak chodź, nie? Chodzimy tu. Pociusy. Hej. Hej. Ej. Ty co nie? Napię ci. Ja się boję. Ja się boję. Ja się boję. Idziemy tam? Jest berwa, bo są do A się jak kameraman. A my tu nie tam jakiś kameraman. No to boi, ta straja. Za dobry. Poczekaj. Musi. Widzisz? Tam da co? Ja. Do tego białego, nie? Jej. Ja się boję, ja tam jestem. Gdzie ja się boję? Gdzie? Oj, ludzie to czuję! Ludzie! To czuję! Gdzie? Ty co? Paczka! Ale ty co? Śmiewasz? A ty jeszcze przy sobie masz kopaczkę. Idziemy jeszcze raz? Idziemy. Idziemy jeszcze raz. Idziemy. Ludzie, ja się troszkę boję. Ja się boję. Poczekajcie ludzie. Chodźcie. Ludzie, dacie face ma. Ja cię nie widno. No co ma? On co do widzę. Co tu śpiewa? To nie jedziemy. Idziemy, ludzie. Schowamy. Nic nie widno, nie, Aleks? Ta, uwidzimy Okej. się dzisiaj trochę. Ci? Joj, to czuję! To... Zajtra pójdziemy tam. Ale będziemy mać baterki, wszystko, nie? Hej.